Imagina pasear entre interminables campos de flores que pintan el paisaje con vivos colores en verano, o relajarte en aguas termales rodeadas de montañas nevadas en invierno. Hokkaido es un paraíso para los amantes de la naturaleza y la aventura. Sus festivales, como el de la nieve en Sapporo, transforman la ciudad en un escenario mágico. La gastronomía local destaca por el marisco fresco, como el cangrejo y el erizo de mar, además de ramen único y productos lácteos artesanales. Cada estación revela una faceta diferente, invitando a descubrir sus tesoros ocultos.